Ur nezmir ara ad nruḥ ar tmurt bla ma nruḥ-d ar weltma-tneɣ Taninna, i yuḍnen acḥal aya. Ur tt-nettwali wara, neɣ ur nettbeddad ara akka yid-s. Ssarameɣ d akken anda yella uqbayli, anda tella teqbaylit, ad s-d-fken afus n lemɛawna i teqcict-agi-nneɣ, axaṭer tagi d weltma-tneɣ. Nekkni kan i tesɛa, ma ulac yiɣ nekkni ur tettili ara. Ilaq ad nbedd yid-s, ilaq ad nili yid-s, afus deg ufus a Leqbayel. Tagi d weltma-tneɣ, ilaq ad tt-nɛawen ayen umi nezmer. Dniɣ azul fell-awen. Aql-aɣ ass-agi, nusa-d ad nẓer tamuḍint-nneɣ Taninna, ad tt-icfu Rebbi. Lecɣal ar Sidi Rebbi, ncallah ad tt-icfu Sidi Rebbi. Alors, nruḥ-d ar dagi ar Montréal, nusa-d ɣer-s ar l'hôpital, i wakken ad tt-nwali. Ad tt-, Taninna meskint, 4 snin ayagi. 4 snin u wac di leɛmer-is, wasmi d-tlul, daxel iceṭṭiḍen. Au nom, ça m'appelle akk lɛibad yesɛan ul, ad d-muqlen, ad d-rren lewhi-nsen, i wakken ad nɛawed taqcict am tagi. Tagi d tameṭṭut-nneɣ, wagi d ṛṛuḥ. Ufan Ṛebbi ad ndukkulet di tegmat, ufan Ṛebbi ad nettemɛawanet. Win izemren i kra n lemɛawna, ad d-yas ad iɛawen Taninna, i wakken ad tili d tameṭṭut-nneɣ azekka, c'est un plus i tutlayt-nneɣ. Ur nezmir ad ig Ṛebbi s wawal. Voilà, ad d-yas au moins, même tawacult-is ad tefreḥ imi ara ten-tẓer, imi ara d-asen akka c'est un soutien moral, i wakken ad sen-iɛǧeb lḥal. Ncallah ad d-yawi Ṛebbi ddwa ḥellu sɣur n Sidi Ṛebbi, u tanemmirt-nwen, ur tettut ara Taninna, nḥemmel-itt, d weltma-tneɣ, ad s-d-yawi Ṛebbi ccfa ncallah. Merci. Ncallah ad neḥlu, ha? Ncallah, ncallah, ya Ṛebbi. Ncallah.